Ka jingpule na ka kitab banyngkong u Samuel. Hakito kisngi kat ba kidang wan pai menba u David ulawan pai. Na ka bapenyap ya u Filistia kikentei kiliyami na kisnong Israel baro. Da karwai bat kasyat panlaitan yos imsol da kiksing siya kuryaw da kijingruai jingkemen pada kijingput jingtem. Kita kikentei kilirwai kawai hakawai pat katba kilek kemen. Usol ula penyap daki hajar bat u David pat daki pau hajar. Hangta usol ula bitar ting pat kene ke jingken hoi kala pendiau ya u. Kumta ula ong kila ai nam ya u David daki pau hajar. Yang apat di kila ai nam tang daki hajar. Sa ka ai pat bo undang yo lait. Satang ke jingrong sim. Nado kata kasngi usol ula pet shongshan ya u David. Te usol ula ong hau Jonathan. Ukon jong u badhaki syakri jong u baro. Baiki day ban penyap ya u David. Henry u Jonathan. Ukon jong usol ula ed shibon ya u David. Te u Jonathan ula yatu hau David. Usol ukpa jonga ula thap ban penyap ya pi. Namar kata toda husiar ya lade men step. To sa ha kajaka bari bat buri ya lade nga pat ngan mi syabar bat ngan yang hajan ukpa jonga ha kelengka ha kaba pidon. Bat ngan yekren bat ukpa jonga syapang jong pi balada ngatip ngan saya thu ya pi. Ti u Jonathan ulakren bha syapang David hausol ukpa jong u baluong ha u. To usim omle pop persya yaw syakri jong u David. Namar syamle bomman persya ya pi bat namar ba kikam jong u kilalong kijingle bha ya pi. Naba ula kendu yala ke jingim barula penyap ya uto u Filistia. Baru try ula ai ke jingjab ka bakraw na ka benta ki Israel baro. Pihi piliyo ya kata bat pile syat kemen. Ti balai ken pinle pop persya ya kasnam balului da ka bapenyap ya u David klemdaw. Usol ula syashkor ya ke jingkeren u Jonathan bat usol ula smai. Kumba u try u im penyap ya u. Ti u Jonathan ula kod ya u David baru Jonathan ula yatu ha u yakinik baro. Baru Jonathan ula lam ya u David syaw sol baru David ula syakri ya u kum mensyua. Kaktin jong uturai. Kajing pule naga gospel kat kum Markus. Hakata kapor uji su lakan ria no lembala kisenran sya kaduriau. Baru paiba belin na Galilea ula bor yau. Kum joro na Judea bat na Jerusalem. Na iduma bat na Shiliang ke Jordan. Bat na kithaing terus bat Sidon upaiba belin. Habau liwas ngau kata baro kaba ula le. Ula wan syau bat ula ong halaki senran pakan berkere lupa kawai kalingrit nak benta jong u nak daw jong tau pai yo kia thenian ya u namar ula la ko ya bongod hadu bakito baro kibadonia ki jingpang kiliator syau ban yo kta ya u bat kat haba ki mensim bam khoj kilyo ya u kilakalon kram hakmat jong u bat kila kerkai melong ukon ublay upat ula bidong teng eki bakin penpau ya u kane ga gospel jong utrai.